Tiprasa kami amchairogo samung tangwi chajanai kwbangma adong songno twiwi luku hamkrai samung tangnani bagwi ongkhorjak tang chanai bodol. Samung tang chanai bodolni motha khamani bisa pungmani sal palaijakha belai khatung khaja pandani bisingtwi Belbari block ganani Khumtia hatio. O salo pandani narwai okra wngwi phai manjak phaikha 12 Takarjolani MLA Biswajit Koloi, manjakha MDC Ganesh Debbarma, tai manjakha Belbari sub-zonal ni chairman Santanu Debbarma no khobwi mothani adong Sanjit Debbarma tai juda juda adongrok. O salni pandani bisingtwi puilano chati kwthar mwchwngmani bisingtwi o pandano chengwi rwkha MLA Biswajit Koloi. Aboni yagulo kok narwk laikha samung tang chanairokni kwbangma luku hamkrai samung bwtang khaima bai baksano bwskang salo tamo samung khaijaknai tai lukurokni hamkrai khaima bai baksano hapangni tamo chubachu manwi man aborokno twi kok narwk laikha manjaknai narwairok. Borokni nasikmung, naharmung tei uansukmungrokno bo sai khna rwkha kok Tripura no borok thansa wnglaiwi borokni uansukmung, borokni nasikmungno wngkha thansa tongnai, thansa tangnai o kok bwtango. Panda khlaijakha. Hingkhe aro chwng Tipra bara chwng rwchap lainai, tai chwng horo program rok nailainai ta. Hingkhe aboni bagwi nongni media ni bisingtwi chwng sara Tripura tongnai rokno koi tongo bono chwng haikhe thansa tongdi, tangwi chalaidi. Nong mothani bumung tei omo bo jaga rok sadi ta. Chini motha hwnkha khe tangwi chanai bodol, o thai hwnkha khe Khumtia hati. Norokni motha songchajakmani karon tamo? Chini motha songchajakmani karon hwnkha khe chwng piring poroi wngwi tongmani, chwng jotono phaidi baksa khai samung tanglainai, baksa khai chalainai, obono chini koimung. Koi jona rok borok twi norokni o motha? Chini o motha khe 1200 jona member tongo. Mane obo Belbari block, Jompui block, mane 12 Takarjala jora twi khopjak. Norokni samung tamo, bobisot tamo nasikmung tong? Chini bobisot hwnkhe obono chwng samung tangwi chai thansa tongnai, kha baksa tonglainai, chini emang obono chwng, chwng to tai chakiri maliya ba boyos wngkha, chwng o samung baino chwng gwdalwi bwsa bwtwi rokno chwng kuchugo karnani obono chini uansukmung. Sorkar eba MLA, MDC rok saka norok tamo nai hinwi. Tabuk se jotoi war uansukha norokni motha khamani bisingtwi sorkar thani kunu naimung to tong? Chini naimung to obono chwng sorkarni jete facility tongmani chwng abono chwng nanani bagwino chwng sao, hai phano chwng kwtal khuni bagwi chwng borokno kunu proposal riya kho chwng tak phano. Chini uansukmano obono chwng block, state ni joto samung khainai rokno chwng khlaikha hinkhe chao, chwng borokno bo sanani hinwi uansuklai tonglaio ta. Nong media ni bisingtwi chwng borokno koijao, chwngno naithung tei chwngno twi dului chapthung. Thansa wngkhe to samung hamya khaibo swkang mano, kaham bo khai mano, tam samung khai norok? Chwng khe samung kaham, chwng thansani bisingtwi chwng obono chubanani, obono chwng sana muchungo chwng chubamani. Tei chwng naikolwi kaham kwrwng khe chwng tongwi mano, obono chwng chubalaio, chwng samung kaham, samung hamyano romdi tabuk. Norokni samung tang chanai tam tamo samung khai society o samung khai tong? Chwng chini society o obono samung khlaio. Chini bisingo chwng buini dalan nok tisai rwo, buini tiles thepai rwo, tai buini dalan nogo chwng rong rwo, tai chwng buino tin bui rwo, tai chwng current wiring no chwng khlai rwo, tai chwng chini hoite chwng mal supply khlaio. Everything chwng je nangmani, bororok je nok nukhungo je nangmani o manwi rok o samung chwng chubao. Tai ang obono koinai media ni bisingtwi chini tangsanai bodolo chini engineer certificate holder rok gilama chwngno certificate rwnai rok bo chwngno tongo. Norok samung kwrwng hwnwi chwngno certificate rwnai rok tongo. Aboni bagwi ang koinai chini o tangsanai bodol kebo judi nok nukhung rogo samung nangwi tongkha, tangna rok nangwi tongkha kai, tiles rwna rok, nok tisana rok, dalen tisana rok, current wiring khaina rok, manwi rod, cement, it, pathor rok nangwi tongkha hwnkhe, chini tin bunai rogo kebo jodi nangwi tongkha hwnkhe, media ni bisingtwi ang obono sao, chini o Khumtia hati tangsanai bodolo norok contact khlai di, norok je kuno mistri no chwng norok no chwng chubanai, tei chini oro mistri bebak no bo certificate holder rok no tongo chini oro. Aboni bagwi norok kuno uanana nangya, anytime o norokni problem hwnkha khe chwng solve khainani ready tongo. Obono ang media ni bisingtwi saklaio. Aswkno hambai.